kado kabe news abiting tu mata nili nengkang sam mate ke kacesong akardon nang paciri to lase pini kado kabe ta chini je itum ke laga pini pena malam ka lelo bijar ke laga bang pena lam lo lase pini anta chonghoi se election declared ma bang sele arjui nangli tu ma channel hoi pen kethe geding tu manile arjui bang chonghoi se election declared ma chonghoi se rada ban apong meeting padoret apong meeting pe hangaret apong pa protester apong dharna pa pedoret chonghoi ma bang sele arjui alam mangga adele tom jongse non anta a order doet aron doet pen dan anta election te kelang bolote lage iletum galelo chukidam tangbang HD minister iletuma hills area department lo HD minister jogen mohon ta bang pudaklo niletum pen ke thang alam avelo lage council atum lo bolote council kachari ake hai tuliram rong hansar nanglitum kachi yapon team karbiang lo office do clip langma election nun nitum man karbi atuman aduk nang hoi nang nelo lahai nang pacetong nang nelo program nang paires nang nelo dharna nang padu nang nelo illegal settler lo bolote around wote eng kene binot kidam tangar ni iletum kadu ka beta rata theklong lo ke lamding lo karbi atum achit chuddu chomadi manga election lo then why not here lahai group chim netum han bonai lahai netum kroikre lasi niletum banga kadu ka be panda pulo election nang ko ka election only just simple notice issued ada amukabo lahai netum bana proikre election non kidam tangge o election dukong lo hoi netum according to laswa code of conduct ateng netum kroilo election pa puno election date non chekro jondoni ta election chela lasi kopi duma an manam natingang kupo MLA election date si netum election ne la pulo se netum rada bana pachong hong ko lasi nangli tuma channel hoi pen de choning dilo prabjing pen election non niletum song dorom party jipunang ne tuliram ronghanda karbi loka jotson be ESDC long la karbi galema jai katar la karbi galema karbi bolotang de lahai election vek non fast anle tum song party dorom alam chekina fast ke aron re ben illegal settler to man la tharli non netum ke nangle tum long se dolo la se tharli bek nang ko ate jong se la sonda tharli abe la ben soda kalam nangle tum panda la nangli tuma channel hoi pen daneli than po jakong ke the parpik ke doke karbi anglong autonomous council latum ke si double engine sarkar polo under the leadership of tuliram ronghansar alangli tum japon pen prabjing bela so election kurinon alote neletum ka chesong ma ekton ko jongsi engton la so prabjing ben election se polote arni ke bangi bange non ke dam tangan ke eletum ke karbi atum ke aneng aro ke te pika joine chesong kuseta me peacefully se chesong lo chok che theng ching chek che ibi bu bangan nitum hajata panokho ke la se jong se election se bolote arni nangile ya porba nile tum sonson ovi kimi e oprum chira tum bangan tum ke direct last ko channel hoi sanang pulo arni ke bangi arni banile tum airset prum set e pran dame dam nangi e moida dam nangi same longle ba jogam pop se nile tum ba chesong ko lapen nile tum nile ke umrongso dima sao pen se nile ke bang lapen laso ka chesong chunche tik ke nile ke kaida doye 24/7 ta nangli tum se doye lapen ke chunche tik ke nang chesong bonje jong se mo ka chesong unelo pote last ko pote e pran dame nile tum ke na chipi do ne laga nile ke dilo nangli tum channel hoi pa na par sa pa nangli than no lasi beka laso lamlo ne mopen benda nilenge hoy alam mang lahelo karbi anglong ara anna loma la bang sene arjuing tu karbi anglong ara anna loma nanne BJP meeting nanne APHLC meeting nanne ke baya balo bote rat ka chitu onfik seta karbi ke sung lo chong hoy se rada beden ma chong hoy se karbi ka kisung lo abeden ma hala bang sene le arjuye athe iletum ke karbi akisung lo bote no hok tame nangle tum nang chetu donon karbi jong se kebir lo bote song dorom party kebir lo se fast bang ke iletum karbi ke le pete lo nang la pete the bote tum prapjing ben kebir lo la se la by anyhow iletum ka do ka rada demand mangela lo election vek nang po election
बेटी के नेले तुमके लगे दो टेक थेलो ini election lo hem kapiru lo banan se nele tum la so ka chesong ma nele tum jom se arondo polote cho seta aron ave iliga da picher lo ke do man aron ave polotan de lage paken ne de nambo seta hala aron teng be sele tum da nangi aron teng be sele tum claim nangi lase kado ka veta aron teng be se kam claim po se neng thelo la pen dynamic leadership alangli ake ai pulera ro mangsa ra panchuning ri jole thotlo nangli by anyhow by hajat pe no se me nangli la prapting be tharle namko lanan se nangli ban karbia rat ba nangli ban isi nei kang sa che be klang ko jong se nangli la election jong se unne bolote nangli meli se nang chuning ri lo la keempre kalam ke nangli ning che re doi VCR along le tharle unne tik ke majoga songja majoga political party da meempre kalam ke ning chilong de lo la bandele neli se nang chuning ri lo la ke ning che nang ne lo fast ke VCR illegal settler to man tharle data anale alaempre ko ele tum che som to rapet na khala wa Karbi amai le tum kidi ponang ko kathe bangke lalo le tum athe pi amatri karbi tang te karbi busil tum mangala ke earphone koglo lalo pura na tum kado kavida chini lo karbi o hobi ke do na tum ke lake karbi lo apo dak bangke dhorom chikupe lo jutang chikupe lo hamphang chikupe lo kado kavida la bangke sibe da chatai lo kidona po ko kena bano sala bang karbi amai pura tum ear kogla maki la bela bangso amai e tum pini gacho phaponang ko ala patala the bangke lalo kedam tang itu malong re menalo masih itu karbia khai re ngahu ke sunan na ko chini lo si monon phi bang ke itu karbia khai atun tame e menalo re long ke menaja kong chehar ja kong nangji pul bang ko ke mang pensi itu kache song bang ke adap phip nang ko pul bang ke la bang so kache song ingdeng si bang ke karbia mai hello pini hello la bang ke la penjong si karbia no tomas kon si atun da jong si karbia ra phanta cerai kom dekhe mate karbi anglong aja kong ka jong si karbi ra aja kong phana jong si kona ne alang roi long dok chok putan la bangke alang tum sa jak adai bang che no ko lapen VCR long le long bangke jase met nang tu bang koson si illegal ma ni tu mata illegal lo la fon tak si karbi anglong to mas kam si phanta la bang so VCR long le kala ke illegal lo la so pur si la bangke ni tum ki puji bang la hello ke Kar bengo tum mas council phale tum ke kham khe kali ni tum ke kham khe bang ke alang tum ke claim ke da joini ini alang tum pan parem nang ko bang so mai ke thakali ile tum ke alang tum ja kong sigi pedut kopia polama ko tangte ini law and order kar bengo tum mas council awe ko fela tum ningje berde kala ni tum chini seta ni tum kar biara thur pak pen kar bengo tum mas council panisi ardi ki pedut na se banglo alang tum mili tum hoy pen Karbiarat a format pet law and order kap aja kong apa kosong si kapang dak keba donjima hala bang so aja kong tum kipidu lake komade terora rong angat parem nang phane tum kema thakali komade asi em phan pabir nang parem nang tum kema thakali lasi itu kemang bang kelalo illegal settler sa phan bang ke vijar lok le lok pen bang ke tharle de nang ko la tharle le te bang ke Karbiarat ka chesong bang ke lage ile tum ke ington pon dekiro ben bang ke lake na tum phan contact la dak no jong selang itu apong itu phana chupai lok protang te la bang ke Karbiarat ke lage mon ke me ke prango apon la bang ke me jang ke du tun chetti ka bang ke lage ile tum ke ar jap thip ke song ko lapen Karbiarat har tum ile ka chuni bang la lo nili hit pen sa me ban ile tum he me lang e joy jun bong nang atang kale ti pe me nili tum Karbia khaya chuni i bang ti de la bang na tum ti na lam na pakla ko da ko nili lapen alang itu mangana coba itu lalo je lo en order itu mang abi ko sigitu sita Karbiarat pur ka apike lo en order itu mangji pola tum hang tara mege ini state government hala to hang mege ti pola hang de alang tum ke kachepa jog ya bidi se ke claim alang tum kachepa jog ma pelo ma state government fan jakong ki hodai to ma alang tum le claim ke tum council ba claim ke busra tum ningje ver la bang chok ti la bang tum ke men da ko ek la ini jong di ko lang itu di yo ini la karbia mai to ni ko se ka pasar ni tum ke de kong la tum lang itu apa sih saya dulu to tidak laki jung apkan kacima tha jo ni telepon ini tumke cuma thengong sa me apong lo ganing ke karbi tang te karbi pu amai mate karbi amai lo bangala ke party ke pupe song ke pupe ta pen thorom ke pupe ko te puro alang to ape na tumke ke hang apong lo ke
Kaduk kawe song party tum ta dakan sa tong pere betul tu ke tema dah hang elo kita nona por bang ke ala tu ni tu la bang so ke deng pona mai nang kham khedun mate nang kham khedun so se man lo na tum kini lo je ini tum pi la bang so mai bang ke la ke kar biara tu ma jak ko man sila bang ke tu AFDC tum kamat aja kau mana kisul kali, tapi bijar isu kalau ke AFDC le apa cunai isu tak kali lagi, kali berap sih cunai isu, tapi la bangsa isu pen, alam itu berapa politikal le bangsa ni dah lagi, politikal le ye, lalu tum cuan datang pada cuan oleh, di pola mah belum lagi, racaria saman kapah haji kapah rem aja kau kalau ke rara lah, AFDC ada deng lagi tu kali, la bangsa ni lebih paling jek tu, lambo kita lah pasti ni jek.